Herbal cakar ayam asli adalah sebuah produk herbal yang terbuat dari 100% bahan herbal alami dan juga memiliki banyak manfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo, balik lagi sama aku Adi. Di video kali ini aku mau ngasih informasi tentang sebuah produk yang memiliki khasiat untuk mengatasi berbagai gangguan kesehatan. Nah, produk apa yang akan aku jelasin di video kali ini? Yuk tonton videonya sampai habis biar kalian nggak penasaran. Nah, ini dia produk yang akan aku review, yaitu herbal cakar ayam. Herbal cakar ayam memiliki beberapa khasiat, diantaranya untuk mengatasi sakit tenggorokan, radang paru dan bronkitis, radang amandel, hepatitis akut dan kronik, infeksi saluran kencing dan juga keputihan, serta beberapa gangguan kesehatan lainnya. Untuk manfaat lengkapnya, udah aku tulis di deskripsi video ini. Wah, ternyata banyak banget ya manfaat dari herbal cakar ayam ini. Oke, nggak usah lama-lama lagi, kita unboxing aja herbal cakar ayamnya, biar kalian tahu sendiri seperti apa herbal ini. Oke, jadi untuk kemasannya itu seperti ini, berbentuk box berwarna putih dan juga biru, dan yang pastinya dilengkapi dengan segel berupa hologram di bagian atas kemasan, yang menandakan ini adalah 100% produk original. Oke, langsung aja kita buka kemasan boxnya biar kalian nggak makin penasaran. Jadi di dalam kemasan box yang ini masih ada kemasan berupa botol seperti ini. Dan untuk satu botolnya berisi 60 kapsul dengan mengandung 400 mg ekstrak tanaman cakar ayam. Oke, langsung aja kita buka kemasan botolnya, dan ini masih segel ya. Nah, jadi setelah aku buka kemasan botolnya, di dalamnya itu berisi kapsul seperti ini ya. Dan cangkang kapsulnya berwarna transparan dengan isi herbal di dalamnya berwarna coklat seperti daun yang udah dikeringkan. Dan untuk aturan minumnya, diminum 3 kali sehari, 1-3 kapsul. Oke, sekarang kita langsung cek aja baunya seperti apa. Dan ternyata untuk baunya itu seger banget, bau seperti tanaman alami gitu, karena memang herbal cakar ayam ini terbuat dari 100% bahan herbal alami. Dan beberapa hal yang perlu kalian tahu tentang herbal cakar ayam ini, selain terbuat dari 100% bahan herbal alami, herbal ini juga sudah terdaftar di BPOM. Kalian bisa cek sendiri untuk nomor registrasinya yang tertera di kemasan. Selain itu, herbal ini juga sudah bersertifikasi halal MUI yang pastinya aman dan juga halal untuk dikonsumsi. Oke, itu tadi review produk herbal cakar ayamnya. Buat kalian yang mau pesen atau order herbal ini, langsung aja WhatsApp ke nomor ini. Untuk pembayarannya bisa dilakukan dengan sistem COD atau bayar di tempat. Oke, sekian dulu video kita kali ini. Jangan lupa like videonya dan share ke teman-teman kalian biar mereka juga tahu informasi yang aku bagiin tadi. Yang mau bertanya langsung aja tulis di kolom komentar. Dan jangan lupa juga subscribe channel ini biar makin berkembang. Terima kasih udah nonton video aku kali ini. Sampai ketemu di video yang lainnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.